My correct ogbonge people, another wahala don land o. This Tonto Dike wahala and Jemena wahala don be like wig wey e tangle. Right now, Tonto Dike don vex say she wan release more voice note of Kpokpogri and Jemena when dem dey kere wawa. My correct people, as we dey talk now, social media dey shake o. As dem talk, dem say small yansh dey shake. Before I go dey give una the full gist, make I first throway salute for all of una. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time when you dey come across my channel and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe. If you don watch this video finish, and just click the notification bell so that anytime when I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, e don happen again o. Hey, hey. This time around, na Jemena na im go look for Tonto Dike wahala. As we dey talk na another gbas gbos is loading seriously. How the whole matter take start? Una know say since when this Kpokpogri and this Jemena matter take come out, since that time, this Jemena sef, she no dey keep quiet 1 minute. Every time wey go be like say the matter, we don dey forget am, na Jemena na im dey rekindle the thing, dey bring am come up. In short, e be like say she dey enjoy the drama. My correct people, this one when she come drop again, come be like say e dey take style style dey shade Tonto Dike. But she no come talk am with her full chest o. But e come be like say, dem say, let the sleeping dog lie, my correct people. This na the thing when she drop, when e come make Tonto Dike vex say she wan release more evidence of the kerewawa wey she do with Kpokpogri. She come post am for her handle. She come talk say, he say na she dey ready to go court, but you dey run up and down. Stay one place and sign the papers. Fear, fear. Ha! No condition is really permanent. Sapa everywhere. Oh, hey, hey, hey. My correct people, I don't understand where that word stand from. He talk say, Tonto Dike na he talk say he wan go court. Right now, now dem say make he sign paper. Tonto Dike dey fear. He dey fear, fear. Make he stay one place, make he sign paper. As Tonto Dike come see am, I know say Tonto Dike no dey fear face. So, na Tonto Dike come charge. Before you know it, Tonto Dike don dey drop paper upon paper. This na wetin Tonto Dike write. So he come talk say, the Olosho twerker say I dey fear to sign paper. Ima o, tell your charge and bail lawyer he know who Festus Keyamo is and where he can locate his office. Don dey yeye yourself everywhere. Jay, na Kpokpogri use him own mouth tell us say how he take dey kerewa you pass your husband from morning till night. Don't fight me. Fight your licking mouth lover. Abeg, we should release more voice note for more confirmation. Hey, hey, hey. My correct people dem talk say, trouble dey sleep o. Iyanga go wake am o. Na wetin e dey look for? Wahala e dey find. Hey, hey, hey. My correct people, this kind matter when e dey ground, e be like say this December, e go hot o. Hey, hey, hey. My people, no be small thing. The matter no finish for there. Na Tonto Dike come still make her understand say, in case she wey be Jemena no know where she dey come from, she go remind her make she know where she dey come from. This na wetin Tonto Dike come still write to her and come talk say, e be like say I don too keep quiet too much. Only a charge and bail lawyer no go serve letter. Nobody fear you. Yeye letter. It is 2 months or more. You still dey find Festus Keyamo office wey dey Google. Go and beg Kpokpogri to delete your kerewa tape. Na you go tire. You look around and you decided to sub me? Didn't you see the man you are fighting for is already behind the bar? My people, una underline that place. He said, didn't you see the man you are fighting for is already behind the bars? What did that one mean? It is me you want to try with this your childish sub and lies. Mrs. Jane, I am Mommy King. Hey, hey. My correct people, no be small thing o. As e be like say, whether na play na im this Jane be wan take this matter play o, or whether na people na im dey advise am for all this thing. But anyone wey e be people wey e dey advise am for all this kind thing, make e dey do am, eh? Say e wan take am pepper Tonto Dike. I believe say these people, dem no really like this Jane, because this na the matter wey be say you no go fit fight am reach the end. So wetin make you dey start wetin you no go fit finish, my correct people? Hey, hey. As Tonto Dike come dey light am for on top her head, eh? Sharp, sharp. She fear, she take her tongue, count her teeth quick, quick. Now she go delete am. Now Tonto Dike come drop this one again, say, You went ahead to delete your childish rant up to buy sympathy. Shey, as you say, mama wey born pikin no go sleep, pikin too no go sleep. Simple. Shikena. Pikin wey e say mama no go sleep, he himself no go sleep. Then whoever your adviser are deserve a wozin each from me. You want to run mouth with me, shey? You were misinformed. You no know who you wan follow make wahala. My correct people, this matter, eh? Many people sef now don dey blame this Jemena say, wetin make am sef e go wake the sleeping dog when e know say this na wahala wey be say e be like say the thing be don dey come down since that time wey be like say the thing don dey come down sef, this Jemena no comot for social media one day. Na so every day e dey throw one matter to the other, e dey take style style, you know. Na you na im do something, na you suppose take hand cover your face dey shame. Na you na im thief for market, na you still come out come still dey laugh people. Me, I no understand o. Una know when this matter start, a lot of people dey wey be say dem stand for this Jemena back. Maybe dem no know say na so she be. Dem dey talk say nobody is above mistake, maybe na mistake. But Jemena wey be so na una dey fight for, she dey come out with her full chest dey tell people say no be mistake, she dey do am purposely with kpokpogri. She no deny am one day, she dey talk am. Even this post wey she still post to Tonto Dike, e still make people understand say na the, that is, na woman wey dey kerewa na she be. She dey take am dey proud, you know. Dem talk say when you dey cook medicine for craze person, first you go ask the craze person sef whether e go drink, because if you don cook the medicine finish, the craze person no gree drink am, that na another wahala. Because Jemena wey be say una dey try to stand for her back, she sef she no send. She dey take hand dey knack her chest, she dey proud of it. So my people, I don't know what is wrong with some ladies nowadays, because this matter wey Jemena dey start so, I no know whether she go fit finish am, because e come out that day dey tell us say im dey pass a lot of things, e even don lost belle join am, different different thing. But the way she dey act now, e no be like person wey be say this thing dey bother am at all. Instead, she dey proud. When the matter wan comot for ground, she go recarry am come back again. Now when Tonto Dike don come for am now, e don go delete that something wey she write, wey she know quite okay say this thing wey she write, e go cause gbas gbos. Anyway, my correct people, make I drop some comment for una, make una see wetin people talk for this matter, how dem take shook mouth put and how dem take react put. Somebody come talk say this Jane has no wisdom. Another one come talk say this clear show that Jemena does not respect her husband. You can't keep disrespecting your husband by posting all this. If you have a lawyer, then let your lawyer handle this case or tell your husband the truth. Then another one come talk say at this point, Jane has no out of respect left for her husband. Another one come talk say Kpokpogri said he kerewa with Jemena. We all heard it. Why is she not suing him? Why is she fighting the wrong person though? Tonto wasn't even the one who leaked the voice record. Who is advising Jane though? Another one come talk say, who are the people advising these girls? Why bring up this matter again? Jane, rest and focus on your marriage. Hey, hey, hey. Another one come still talk say, oh, I thought Jane is now sober. The shame in this generation is on a codeine diet. Another one come talk say, Jane has washed hand from anything that concerns shame. Just too shamelessly for a married woman, I beg, because swear to God, jare, we dey wait una. Another one come talk say, my lord, may I, if I may, my lord, can Jane lawyer and Tonto own go outside and fight this case? Don pass you. My people, the matter e plenty. Na so I go fit talk some reach, my correct people. So if una see the way things be now, na this Jemena na everybody dey blame. But some people still dey talk say, wetin make Tonto Dike call this Jemena come out at the first place? When she and Kpokpogri get problem, wetin make am call Jemena name? Wetin make am drag Jemena name come out? Wetin make am no go drag Jemena name come out? According to her, dem talk say na Kpokpogri na him use him mouth tell the Tonto Dike all these things, and na him make Tonto Dike get that confidence say all those kerewawa tape, all of them dey with Kpokpogri, because na Kpokpogri, una know say him mouth, e no dey wear pampers. Na him take him mouth talk am. So na him make Tonto Dike dey talk am with full confidence. So people wey dey talk say wetin make Tonto Dike drag Jemena enter this matter, abi e bobo, when e be say you get your husband, no be even say you be single girl. Make we try, make we dey support wetin good for this life, eh? This na girl wey be say e get husband for house, you go dey kerewawa another person own, and the Kpokpogri na take mouth tell the babe say this na wetin dey happen between me and Jemena o. And this same Tonto Dike, make una no forget say the thing wey dem dey call trust no too dey with am again, because this na the same thing wey dem do for Shoshi house. Rose, abi Roselyn talk say na secretary be. Last last, na e come go end as e baby mama abi e wife. Ehen. So this Jane now still come like say na family friend. At the end of the day, Tonto Dike feel say na family friend. At the end of the day, see say e dey kerewawa the man sef when e get for mind say dem go work things out together. And I dey talk say why e no go drag am. People when e dey talk am say wetin make Tonto Dike call Jemena for this matter. If dem, that kind thing when e happen to Tonto Dike happen to them, they no go even fit bear am the way. No be the way Tonto Dike dey call this Jemena. If for just go take e two hand, carry am come out, eh? Carry am come out, panel beat am left and right with the status and the power wey Tonto Dike get. Yes, so make we dey talk true. The thing wey we know say we no go fit take, we no go fit bear am, make we no dey talk am for another person body. So my correct correct people, we go see how the matter go take end o, because right now, Tonto Dike don vex say he still get plenty evidence. Since this girl no wan stay one place, he no wan stay where rat go see am draw enter inside hole, he go release more of the kerewawa tape. I think with that one, when our eye don see, she go sit down for one place. So my correct people, I wan make una shook mouth put how una see am, how una think am. Make una drop am for the comment section, because some people dey now dey talk say na Kpokpogri na him cause this whole wahala. Whether kerewawa tape dey o, na Kpokpogri na him talk am. Whether Kpokpogri dey kerewawa Jemena, nobody for know, na Kpokpogri na him talk am. So why make this Jemena no dey face the Kpokpogri say this na something wey suppose be our secret? Why you go tell everybody? But na Tonto Dike wey be say na you go dey kerewa ibobo for back. Na you come still dey follow dey make wahala up and down, my people. I wan make una talk this thing I be o. Make una throw una own comment below at the comment section. I go round up for here. I go see una very soon for my next video wey no go too take from now. Abeg, if you be say today na your first time when you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, make you no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime when I throw away ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers and my viewers wey dey help me watch my video anytime when I drop video, na God go continue dey bless una for me, yafu yafu, back and front, eh? Double blessing. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.